Azione E se Pericle affermava che il segreto della felicità è la libertà, il segreto della libertà è il coraggio E così Tocqueville nel suo segreto della democrazia affermava che quando il popolo rompe il cazzo, rompe il cazzo sempre E tu popolo uno, due, tre, quattro e cinque, e se un pezzo di merda perché tu sei non riuscito a striare fuori un cazzo Carta palla e pilla andorme, se ne pezzino i coglioni, avete visto mai? Eh, tutti quanti a bar, potretorni, queste, quelle e quell'altra E che cazzo sta da fare là sotto, ora viene su un'altra Eccola là che rompe i coglioni e bionda pure i mortacci nostri Può far finire niente E se passi non ce ne fredda un cazzo Continua in perterrito Eh? Continua in perterrito Perterrito deve da parlare, signora, ma proprio adesso dove la passiamo? Ma che cazzo è? Passa più terri, no? Dice no, passa adesso, per quello che non sto io Sto sotto e allora non ci provo Ma me deve da romperli coglioni E va, er popolo, ero stronzo Er popolo, signora Ah, guarda, c'è una buona bionda Bella Perché adesso la bionda passa dietro le spalle E ci rompe i coglioni Per ventennio dell'inciusso Con i stessi programmi Con le stesse robe E tutti quanti Azzotta, azzotta, azzotta Di no, no Siete dei pezzi di merda tutti quanti Non dovete far così Con l'occhiale io mi ammazzo Pezzi di merda che non c'è n'altro Ma che la signora mia Alla su, perché se no Se vede, allora è meglio che lei si saiva dal campo Stavo aggirando firme Per la madonna Allora è bene che lei si è sposta Bene E allora al popolo Gli dovemo da dire Popolo Popolo non capisce un cazzo Nessuno Tutti quanti Devono da stare a sentire E hai capito popolo Il popolo è questo E uno, due, tre, quattro, cinque E stette zoe Adesso non mi ricordo che cazzo è Ecco che cosa È un mare di merda È un mare di merda Guarda per aria Se che roba Popolo Popolo non capisce un cazzo Perché se io vengo E ti dico che sei uno stronzo Devi capire che sei uno stronzo E perché sei uno stronzo Perché sei uno stronzo di merda E non mi devi dire Leve di questo Deve di quell'altro Con tutti quanto Quello che sta scritto qui Quello che sta scritto qui È sacrosanto Voi non capite un cazzo Non capite un cazzo Non capite un cazzo Capite che non capite un cazzo Di niente Perché tutti quanti Stanno a dire Questo e quello E quello E uno dice Ma no Ma io vado là Io vengo qua Che fai là Che vieni qua Mettere per terra Quello che cazzo Ti fai qualcosa Per che popolo Non capisce È un popolo ignorante È un popolo Non capisce È un somaro È quello che capisce tutto Perché è un somaro E sta facendo Un discorso eccezionale Voi non avete capito Che il discorso è giù Guarda un mare Quanto è bello Guarda che ro Stiamo di fronte A ste ruine Ste ruine della guerra Manco l'hanno messi a posto Schifire Una mignotta L'hanno lasciati tutti In questa maniera Non venire giù a rompere I coglioni Perché sono cazzi Votri Basta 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 E ora Le fanno finite Basta Avete rotto I coglioni Tutti Ne vuole più E il somaro Orto Mi fa fare i coglioni E adesso Andate Andate Cagare Tutti Dovete Fai cagare Dovete Fai C'è sentì Che cazzo Fate State buoni State Fini Non rompete Il cazzo di niente Cagare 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 Perché voi Tengo il peggio Di dire il tomaro Dovete Dire il tomaro Il somaro È quello che comanda Il somaro È quello che Vemaglia tutto Il somaro È uno di quelli Che Quando parla Il somaro Parla Il somaro Parla Il meglio De noi Anche il somaro Non si sente Un cazzo N'altra volta È il somaro Bravo Il somaro Dai due lì Ancora Che dovemo La fare Che dovemo La dire No Dice no Dice no Non dovemo La dire Il cazzo Ma come Spero Dice no Dovemo La dire Il cazzo Ma se Questo Spiveste Tutti I pezzi De me Allora Sto Che cazzo Dovemo La fare Dovemo La sort Dovemo La fare Dovemo Vengo Qua Perché Quello De sotto Mi sta Dinta Mi devo Da levare Mi devo Da mettere Ma che cazzo Vuoi Fa Non Deve Fare Un cazzo E allora Liberiamolo E allora Liberiamolo Questo Corpo Damo Ogli Voce Ed Ascoltiamo La melodia Di Questo Corpo Stupendo Bello Ascoltiamolo Questo Corpo Questo Corpo Ascoltamolo Tutti Quanto è Bello Su Guarda Quanto è Bello Popolo Ascoltiamo Il Corpo